Bann kamarad, bonzour. Mo atann de trwa dimoun log in. Mo atann de trwa viewers paret pou mo sir ki live la pe marse avan mo koumans koze. Ah, enn personn, bonzour. Pa pe fer okenn video pou kritik personn zordi. Se zis enn pwin ki mo ti anvi fer depi lontan, enn bann konsey a bann otomobilis ki mo ti pe anvi fer depi ase lontan. Mo atann ase dimoun vinn lor live la pou mo koumans koze, pou mo pa redir bann zafer plizier fwa. To, mo trouve bann dimoun pe koumans share tou, mersi. Thanks for sharing. Alor, nou gagn 11 personn. Mo sir bann dimoun kapav get video la osi apre. Se zis enn pwin sur la situation sur la route de nos jours ki mo ti anvi fer depi kelke tan. E bon apremidi zot tou. E bonzour tou bann ti dimoun ki pe dir mwa bonzour dan bann komanter. Alor, sak fwa ki mo loto anpann pandan fer, savedir depi 2010, mo gagn mo masinn, se sel masinn ki mo finn ena. E mo finn roul loto. Avan mo ti ena enn ti bisiklet, mo pa ti pe al lwin avek sa. Kwaki de trwa fwa mo al Curepipe, Port Louis avek sa, me pa regilierman. Aster mo ena masinn depi plis ki 10 bann ane, mo pe roul loto. E a sak fwa kan mo pe roule antan ke sofer, mo trouv bann motosiklis ki roul devan mwa, me ki roul dan milie semin. E pandan boukou letan, sa finn agas mwa, kifer bann la pa roul dan kwin, parski parfwa pena ase plas pou double, e zot, zot pe roul dan milie semin. Sof ki aster, vi ki mo loto finn anpann ase souvan resaman, mo gagn 2 mwa san vwatir lane dernier, e la mo pe pas 2 semenn san loto, e dikou mo finn pran sa ti moto elektrik la, e aster mo pe koumans konpran bann motosiklis kifer zot pe roul dan milie semin. Alor, mo bien konpran sa. Avan, mo pa ti pe konpran li ditou, parski mo sofer dan loto, mwa sa agas mwa, mo trouv motosiklet pe roul dan milie semin. Donk, mo pe fer sa video la zordi, zisteman, pou amelior konpreansion bann sofer, sirtou. Mo sir boukou motosiklis pou dakor avek mwa. Donk, sa video la, mo pe fer li pou give an insight, koumadir, bann otomobilis, kifer bann motosiklis bizin roul dan milie, parski zordi, mo trouv mwa pe fer li. Mo trouv mwa pe roul dan milie, mwa osi, a moto. Li enn kestion de safety. Parski nou bann larout telman an move eta, laplipar bann trou ki ena lor semin, zot trouv zot sur le rebord, pre avek trotwar, ena, kouma sipa, mo pa kone, sipa CEB ouswa Telecom ou whatever, ouswa CWA, inn fouye, li pre avek trotwar laplipar ditan. E a sak fwa kan nou roule, nou rant bang dan enn trou, apre devan bang dan enn lot trou. Donk, li inkonfortab, enn. De, li kapav fer nou perdi, depan groser trou la, li kapav fer nou perdi lekilib, li kapav afekte nou masinn, nou motosiklet, li kapav eklat nou larou. Donk, si nou bann larout ti an meyer eta, nou ti kapav dir ki bann motosiklis bizin roul dan kwin. Or, nou bann larout telman dan enn piteux eta, telman ena trou partou, e parfwa bann trou la, zot finn bouse, zot finn deza asfalte lor la, me selman so nivo inn bese, nivo pa parey avek nivo larou, donk li fer enn debalansman. Alor, ena problem trou, ena osi problem chipping. Parfwa ena bann ti graviyon, mo pa kone si apel sa graviyon. Mo kone ena enn pintir ki apel enn pintir anti-graviyon pou li, kan li sote, li pa abime. Donk, mo panse apel sa bann ti graviyon, ki li extra danzere parski si ou frene kan ena sa anba ou larou, ou pou derape, ou pou tonbe, ou pou anbras koltar. Ok? Donk, sa, se enn lot problem ki ena boukou sur nou rout, boukou plas kot mo'nn roule, kot ena enn depozit de bann ti graviyon, de bann ti chipping, zis sur le rebord, zis apre trotwar, lor semin, ena sa partou. E sa, li extra danzere. Ena sa boukou lor ronpwin, mo pa kone si kan bann loto roule, zot pous tou dan kwin. Me ena li partou sur bann ronpwin. E li bien danzere parski dan ronpwin, kan nou pe fer kontour, nou grip ki nou larou ena lor larout, kan nou pe fer sa kontour la, avek sa lafors ki nou pe fer kan nou pe tourne la, be li inportan ki nou kapav ena grip. Si nou roul lor sa bann chipping la, be nou pou, sa y est, nou pou ale, nou pou anbras koltar. Donk, li extrememan inportan ki bann sofer de loto, van, tousala, zot konpran sa, parski souvan, mwa mem mo pa ti pe konpran, akoz sa mo pe fer sa video la, e mo trouv osi boukou lezot dimoun ki pa konpran ki klaksone. Parski mwa, mintnan, mo lor motosiklet, kan mo pe ale, mo pe trouv dimoun ki klaksone deryer mwa, e parfwa, moto elektrik sa, parfwa mo pena ase zi, ase lafors pou mont enn bout, sirtou, zot kone kot mo gagn problem, kot sa bout Coromandel la, kot bann la pe fer works la, zis avan ariv kot sa bout kot ena diversion pou pas par deryer, par andan, pou kit Larout Royal, zis kot bann la pe konstrir sa pon ki pou relie avek sa pon A1 M1 ki bann la pe fer lao larivier la, lao ravin la. Donk sa bout la, mo pa kapav roul dan kwin, parski isi la, ena enn lot problem, parski semin la, se enn bout ki asfalte par devan, donk enn bout ansien semin ki vinn zwenn avek enn bout ki asfalte. Sof ki li pa drwat, li traver lor semin la. Or, kan mo mont lor la avek mo moto, be, mo bizin pran li bien omilie, tourne bien, take it head on, parski sinon, si mo rant lor la traver, be, mo pou glise, mo pou tonbe. E osi, lor bann trotwar, lor bann semin partou, ena sa bout kot semin la, li kourbe, savedir kot bann la inn asfalte, li desann koumsa avan li ariv kot trotwar. Parfwa li inpe plis an pant, parfwa li mwins an pant. Sa osi, kan nou roul lor la, be nou pou ena tandans rant dan kanal la. E enn lot rezon ankor ki fer ki nou bizin roul dan milie sime. Aster kan nou roul dan milie sime osi, li vinn enn lot problem, parski dan milie sime osi ena trou. Alor, nou pa kapav, bann otomobilis pa kapav ki expect ki bann sofer loto pa kapav expect ki bann motosiklis, zot res kol avek lot loto ki par devan osi. Nou bizin gard enn bon distans ant moto avek lavwatir ki par devan. Kifer? Parski nou bizin kapav trouve si ena enn trou ki pe paret enn kout anba sa loto la, pou nou evit li. Ladernie fwa, mo ti pe kole avek enn loto, e enn kout, ena enn trou ki'nn paret la, mo rant bar dan trou la, e sa, erezman, li pa'nn kas nanye, me sa ti kapav kas masinn la, sa ti kapav zet mwa, mo ti kapav pe blese. E donk, nou ena enn mari problem semin dan Moris. E sa problem semin la fer ki nou bizin siper vizilan. Donk, se pou sa ki mo pe fer sa video la zordi. Mo pe fer sa video la pou bann otomobilis, pou bann sofer loto, sofer van, e sofer kamion. Parski dernie fwa, mo ti dan lezanviron de Riche Terre, lor mo moto. E ena enn sa bann gro container truck la ki'nn vinn deryer mwa. Vous autres, sa zafer la inn res kole ek mo bofor par deryer. Mari per, mo'nn per. Mo'nn mari per. Li ti la, enn fo pa mo fer, mo pas anba so larou, li pa pou gagn letan, li. E lor la, ena trou partou lor semin, to pe bizin zigzage, koumadir, ant bann trou la. Donk, ena boukou rezon ki fer ki nou oblize zordi dan Moris, antan ki motosiklis, roul dan milie sime. E se pa de not fot. Donk la, zordi, mo fer enn apel a tou bann sofer loto, kamion, bis, pran inpe plis pasians avek bann motosiklis, konpran nou lapenn, parski mo fer parti de zot aster, konpran nou lapenn. Mwa, mo pa ti pe konpran avan, sa ti pe agas mwa, donk mo'nn come to this realization, e mo fer zot par lor kifer nou bizin pran zot kont. Deza, nou plis vilnerab kan nou a moto. Mo trouv osi boukou dimoun ki pa met sa kas la, mo kas la mem la. Mo kas la mem la. Donk, ki pa met kas kan zot roule, sirtou bann moto elektrik. E an pasan, je sot du coq à l'âne, mo pa'nn resi register mo moto, hein. Mo'nn ale laba, bann la dir pena serial number lor chasi, pena chasi number. Donk, zot pa'nn le register li, mo'nn pas 2 er tan laba, mo ti fer enn video lor la. Mo'nn email NTA, apre 3 semenn, mo'nn re-email NTA. Ziska ler, personn pa finn reponn mwa. Donk, mo'nn fer tou sa ki mo kapav, mo anrezistre mo moto. Donk la, mo pe roul ilegalman. Mo pe dir sa online, mo espere kikenn dan NTA tann mwa, li trouv enn solision pou mwa. Parski demin, lapolis aret mwa, mo pou al lakour, mo pou dir ki mo'nn fer tou sa ki mo kapav fer o nivo legal, pou ki mo kapav anrezistre mo moto elektrik e zot pa finn fer nanye. E se NTA ki ansarz de sa. Zot finn fer enn dimoun deplase depi NTA al dan fitness center. Mo'nn atann dimoun la, se pa 2 er tan mo'nn fer laba, mo'nn atann li. Kan li vini, li dir mwa, pena chasi number, pa kapav fer nanye. Pa kapav fer nanye. Pa kapav anrezistre. E kan pa kapav anrezistre, pa kapav ena lasirans, pa kapav ena nanye. Donk, this is very annoying. Donk, pa pe dir pa pe rod comply, pe sey comply, mem gouvernman pa pe fou nanye. Anyway, donk, hello, Carlo. I'm speaking Creole indeed, yeah. I'll explain that to you someday. Wi, mo pe lir bann komanter, bann dimoun ki pe reponn mwa, ena bann dimoun deor ki pe dir pa pe konpran mo kreol. Donk, anyway. Wi, donk vwala, sa video la, se pou ankouraz bann otomobilis pran kont zisteman bann motosiklis e konpran nou lapenn, konpran ki pe pase, kifer nou pe roul dan milie sime. E yer mo ti partaz enn video ki kikenn inn fer avek bis. Mo mari kontan moto la, hein, mo extra kontan moto la. Me enn bann rezon ki pe fer mwa agase, se bann bis, parski zot larg enn lafime nwar lor nou. Kan nou dan loto, ena parbriz, nou ferme andan, nou kapav fer mont nou vit, nou met aircon. Me lor motosiklet, kan bann bis pase devan zot, swa bann loto fimizenn pase, fimizenn mem ki dir sa, dakor? Zot avoy sa lafime nwar la e nou bizin respir sa. Deza, erezman, nou oblize met mask zordi, bann bigger particles zot arete, me lafime la, li pase, li. Lafime la, li pase e se tre, tre dezagreab. Donk, vwala, se enn konsey ki mo pe donn bann otomobilis. Pran kont bann motosiklis ki nou pe roule, nou oblize roul dan milie, nou pena swa, e nou pena swa parski gouvernman pa pe pran kont nou bann larout. Donk, bear with us, ok? Mo ti pe koumans dir taler la ki, zisteman, a Coromandel, kan mo monte, be parfwa, kan sorti Port Louis avek zafer la, li pena ase zig, kouma dir, li pa donn mwa ase vites, me mo pa kapav roul dan kwin, parski ena trou. Mo pa kapav roul dan kwin parski ena rebor, ena trik, mo oblize roul dan milie, mem si loto deryer la pe pip, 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 pip deryer mwa, mo pa pou kapav fer nanye, mo pa pou kapav roul pli vit parski zafer la elektrik, e power pena kan pe fer lamonte. Donk, you have to bear with us. Nou pena swa, e laba pena plas pou borde, kouma dir, pou les pase nanye laba. Donk, vivman ki sa larout la fini, ki sa bann deviasion la nepli, semin revinn normal. Donk, mersi zot finn ekout mwa. Bann motosiklis ki dakor avek mwa, partaz sa video la. Bann otomobilis ki zame pa ti kone kifer nou roul dan milie, ben, partaz sa video la zot osi. E donk vwala, kikenn pe dimann mwa kifer pa pe kapav anrezistre mo moto, ben, se parski pena chassis number lor la, se bann moto sinwa, zot pena nimero lor kad. Donk, ler bann la inn rode partou, pena nimero, pena, so, zot dir mwa pa kapav fer nanye. Pa kapav fer nanye. Lalwa dir bizin anrezistre, mo'nn al sey fer anrezistre, bann la dir mwa pa kapav fer nanye. Ki pou fer dan sa pei la? Donk, vous autres, mersi zot finn ekout mwa. Mo espere ki sa finn amenn inpe plis lalimier lor kifer nou roul dan milie sime. E mo repet mwa plizier fwa la, parski mo sir ena bann plizier dimoun ki join us afterwards. Enn ti bonzour spesial a Alkiz, hello, ki pe watch la, mo trouve. A biento, bann kamarad. Ciao, e partaz sa. Mersi, bye bye. Ena enn piti ki apel Nawaz Mohamad ki dir, "Priye ki zame to pa roul devan mwa, beta. Deza to pena anrezistreman." Garson, sanz to manier. Sanz to manier. Ena ase move dimoun lor sa later la. Hein? Sanz sa manier la. Fransman, kifer mo bizin priye pou mo pa roul devan twa? Hein? Kifer? Sanz sa lespri la. Upgrade your mind. Inn ariv 2022, inn ler pou dimoun sanz so mantalite, inn ler pou dimoun sanz so fason koz ninport lor internet. Kisa inn amenn twa la, to vinn koz ninport? Kisa inn amenn twa la? To gagn ti plezir? Anfin, mo pa konpran dimoun, vous autres. Sanz sa manier la. Bye, e mersi zot finn ekout mwa.